Saluton al cio, jen, ivo dia via dio. Hodiaŭ mi havas iom da novaĵo por vi, kaj ankaŭ mi volas prezenti ion novan. Sed antaŭ mi faros tion, mi unue devas diri, ke mi ankoraŭ ne prikomentis ĉiujn komentojn de mia plej lasta filmo. Estas tro multe da komentoj, do mi dankas vin ĉiujn. Mi intencas baldaŭ respondi al ĉiuj komentoj, ĉar multaj el viaj komentoj estas ege profundaj, kaj tio vere helpas min pri decidi mian estontecon. Ĝi vere donis al mi pli da informo, pli da enrigardo en la vivoj de aliaj homoj kaj tio plu. Do, la interesa novaĵo. Post du semajnoj mi vojaĝos al Tajvano kaj poste al pluraj aliaj landoj. Ni ankoraŭ ne findecidis kien ni iros. Mia edzino ĝuste nun planas tion, kaj ni faros tion por mallonga ferio. Mi kredas, ke ni estos vojaĝantaj dum du semajnoj aŭ ne dum tri semajnoj. Ni estos vojaĝantaj dum tri semajnoj, kaj kompreneble mi volas filmi tion. Sed ĉiam kiam mi vojaĝas, mi havas ĉi tiun fekan kameraon, ĉi tiun fekan filmilon. Ĝi ĉiam estas malbona, la kvalito ne estas tiel bona, ankaŭ estas aliaj problemoj. La bruo en la aero pro la vento causis problemojn. Do mi decidis donaci ion al mi, kaj nun mi volas prezenti ĝin al vi. Do hodiaŭ, post longa diskuto kun la edzino, kaj pro tio, ke mi estis bona edzo lastatempe, ĝi permesis al mi aĉeti novan kameraon, kaj ne nur kameraon. Ignoru tion. Ne nur kameraon, sed ion alian. Rigardu ĉi tion. Unue, mi prezentu al vi la kameraon. Do mi faru tion nun. Rigardu ĉi tion, kiel seksalloga. Do ĝi estas Canon, kaj kiel vi povas klare vidi, ĝi havas multe pli bonan objektivon, kaj ankaŭ ĉi tio povas filmi 4K kaj tiel plu. Ĝi simple ĉiuaspekte estas multe pli bona kamerao. La kamerao, kiun mi ĝuste nun uzas, kostis por mi antaŭ 3 jaroj aŭ pli ĉirkaŭ $150, sed ĉi tio estas 700. Do ĝi estas multe pli bona, ne nur pro la kosto, sed pro diversaj aspektoj. Sed mi nun volas rigardi ĝin. Ĉi tio estas mia unua fojo. Do atendu. Do ni enrigardu kio estas en la skatolo. Do estas iom da papero. Estas mia garantio. Estas mia man libro, kiun mi verŝajne ne legos, kaj ankaŭ sed jen la kamerao. La unuan fojon mi en la vivo havas bonan kameraon. Ve, estas kvazaŭ mi jam havis bebon. Eble mi ne plu bezonas. Rigardu ĉi tion. Fek, jes. Kaj la objektivo estas verŝajne ĉi tie. Jes. Kaj tie estas la baterio, kaj la ŝargilon tie, kaj kio? Ĉu estas du? Mi eltrovos poste. Sed mi ne nur aĉetis ĉi tion. Ankaŭ, kompreneble, mi bezonis memorigkarton. Do mi havas tion, sed laste rigardu ĉi tion eksteran mikrofonon. Do ne plu la bruo ĝenos min. Tio signifos, ke mi povas filmi surstrate, mi povas filmi sur la strando, mi povas filmi ie ajn sen timi la bruo. Ĉiam kiam mi estas promenanta sur la strato kaj mi diras ion subite el ie, mi ne scias fek de kie venis bruego, kaj tio simple estas pro la vento. La vento enbloviĝas en la mikrofonon kaj ĝi kaŭzas la sonon, kiun vi ofte aŭdas en miaj filmoj kiam mi estas ekstere, kaj tio ege ĝenis min dum longe. Sed nun mi havas eksternan mikrofonon. Yes! Bonege! Do, esence tio estas ĉio. Mi simple volas montri ĉi tion al vi. Verŝajne ĉi tio estos la lasta fojo, kiam mi uzos ĉi tiun kameraon. Eble mia edzino uzos ĝin, sed unue mi devas lerni kiel uzi la pli novan.
Ne, Evil Deer, ne manĝu ĝin. Do tio estas ĉio. Se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, vi scias kion vi devas fari. Ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, ke mi vidos vin ĉiujn en la venonta filmo, kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj filmos vin.